drac rasio Silverstone aeth Rishi Sunak heddiw i geisio newid trywydd yr ymgyrch etholiadol. Mae o ar ei hôl hi yn y ras benodol hon, ond fydd ei gynllun ar gyfer y 5 mlynedd nesaf yn gyrru mwy o bleidleiswyr tuag at y Ceidwadwyr. And we Conservatives also have a plan to give you financial security. We will enable working people to keep more of the money that you earn, because you have earned it and have the right to choose what you spend it on. Petai Rishi Sunak yn cael aros yn rhif 10 Downing Street wedi'r Etholiad, mae o'n dweud ei fod am dorri dwy geiniog oddi wrth yswiriant gwladol efo'i nod o'i ddiddymu yn llwyr yn y pen draw. Mae o hefyd eisiau cael gwared ar yswiriant gwladol ar gyfer gweithwyr hunan gyflogedig. Mae o hefyd am warchod pensiynau yn dweud na fydd pensiynwyr yn gorfod talu treth incwm ar eu pensiynau. Ac mae o hefyd am roi heddwas ym mhob un cymuned ar draws Cymru, medda fo. Mae yna help hefyd i bobl yn Lloegr sy'n prynu tŷ am y tro cyntaf, cymorth sydd eisoes ar gael yma yng Nghymru. Ac yn ôl y manifesto, mi fydden nhw hefyd yn galluogi pobl ar gyflogau uwch i gadw mwy o'i buddal plant ac yn hybu gwariant ar amddiffyn. Ond sut bydden nhw'n talu am hyn oll? Maen nhw wedi bod mewn grym ers 4 mlynedd ar 10 am y trethu'n uwch na maen nhw wedi bod ers cysgod yr ail rhyfel byd. Felly mae hynny'n broblem iddyn nhw. Mae hefyd broblem sydd yn broblem i lafur hefyd bod na rhyw 17 biliwn o doriadau i fod i ddod mewn adrannau y tu fas i amddiffyn ac iechyd ac yn y blaen. A mae rheina'n doriadau difrifol i bobl fel awdurdodau lleol yn Lloegr, Llywodraeth Cymru. O ran Cymru, mae'r Ceidwadwyr yn deud y bydden nhw'n gwyrdroi polisi 20 milltir yr awr Llywodraeth Lafur Cymru, ac yn deud y bydden nhw'n rhoi mwy o rym i gymunedau i benderfynu yn union ble mae'r parthau yma yn mynd. Ond wrth gwrs mae hwn yn fater wedi'w ddatganoli, wedi'w ddeddfu gan Senedd Cymru. A mae llafur yng Nghymru yn dweud byddai cam o'r fath yn tanseilio'r setliad datganoli. Dwi'n meddwl hyn mae llafur yn dweud yw, drychwch, mae hwn yn manifesto gan blaid sydd yn disgwyl colli. Ac oherwydd hynny, mae unrhyw un sy'n moyn cael rhywbeth yn y manifesto yn gallu llwyddo i wneud hynny, oherwydd bod e ddim yn rhaglen lywodraethiant ddifrifol. A dwi'n meddwl taw dyna yw holl apel llafur yn ystod yr ymgyrch yma, yw portreadu llafur fel yr oedolion, fel y pobl gyfrifol, a'r toriad fel y bobl anghyfrifol ar sail ei record mewn llywodraeth a nawr y manifesto. Roedd yna gydnabyddiaeth heddiw nad yw'r Ceidwadwyr wedi gwneud popeth yn iawn dros y blynyddoedd diwethaf, bod yna rhwystredigaeth efo'r blaid ac efo'r arweinydd. But we are the only party in this election with the big ideas to make our country a better place to live. Gawn ni weld os bydd etholwyr yn cytuno efo hynny ym mewn 2 wythnos.